Sembahken kami bujur man bandu, Tuhan, sebab igejaken kami denga kekelengen Tuhan tetap nemani kegeluhen kami. I jenda, Tuhan, ate kami mbengketi kebaktin Jumat si Mbelin. Dengan situasi si gundari enda, Tuhan, makana kami kebaktin i rumah kami sekalak-sekalak. Tapi tek kami, Tuhan, hati kami bersatu untuk memuji ras memuliaken gelar Tuhan. I jenda, Tuhan, man pendeta kami ras pertua kami si enggo iutusNdu guna nehken kataNdu, Kam nehken si masu-masu ia, Tuhan, Kam si makeken babahna guna nehken kataNdu, gelah banci kataNdu e isehkenna man kami, janah banci iangka kami, janah kataNdu e banci ka ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ibenaken kami dage kebaktin kami enda, Tuhan, ngerana dage Kam, reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin. Runggun gereja, bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah, ngataken mejuah-juah man banta kerina. Aminna gia i bas situasi pandemi enda, kita la banci pulung i bas gereja, tek kita i bas kinipulungenta i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak, Tuhan hadir i bas kebaktinta enda. I bas wari enda, icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si Tonggal e, e me Jesus Kristus. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta, banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ningetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta, bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Mari sipuji Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa, si erdiate dingen engkelengi tinepaNa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo ngasangken kesahNa guna nebusi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina, anak-anak Dibata, si lit i bas persadanta ras Kristus Jesus. Amin. Berita Perbahanen ras Sura-sura Dibata, ntah pe invokasionta. Seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi igongkenna, janah sinik saja ia, bali ras anak biri-biri si nandangi igunting bulu, la sitik pe ia ersemekah. Erpalasken Jesaya 53 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken. Ende-enden pujin. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang, kebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenndu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e, ikawaliNdu aku i teruh kabengNdu. Pertoton perpulungen guna ngendes man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari. Tapi Dibata e tetap engkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka genduari mari dage sipake waktunta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta ndalanken si ngena ate Dibata. Paksa teneng mari sibenaken. bas pusuhna. Sitik pe la ia mbiar man Dibata, erkiteken meganjang iakapna bana. Iakapna maka la ieteh Tuhan dosana, janah la ia iukumNa. Rananna jahat, janah melala taktakina. Si mehuli dingen pentar lanai ia nggit ngelakokenca. Erpalasken Masmur 36 ayat 2 seh 4. Tole mari kita ngakuken dosanta arah ende-endenta. Berita pengalemi dosa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengina. Sebab erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas kita ende-endenta. bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si niibuat i bas padan si mbaru, Heber 10 ayat 19 seh 29. Mari siperdiateken pustakanta, kami i lebe enda nari ngogekenca. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo itarangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh, arah kire-kire, e me kap kulana. Lit imam si mbelinna, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage, sirembakenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate, dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih, i bas pengejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho. Sideherilah ia. Tetaplah sigelem pengarapenta si enggo siakui, sebab tek kita maka isehkenna, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta. Tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa reh me. Sabap adi tetap denga kita sengaja erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai si ngena ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasakken dosanta. Si lit denga e me si man kebiaren si nandangi jadi, ukumen ras api si merawa si ngkernepken kalak si ngelawan Dibata. Si la patuh man Undang-undang Musa iukum seh mate, alu la lit ampunen. Kenca tereteh salahna arah dua ntah telu kalak saksi. Apai denga ka kalak si la ngergaken Anak Dibata sitik pe? Kalak si mekarus nandangi padan Dibata si enggo mbersihken ia i bas dosa nari, si megombang nandangi Kesah Dibata, si melias man ia, gejaplah maka ndauh beraten ukumenna. Seh jenda pengogenta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Puji-pujin enggo ipenangkih kami nandangi Kam, Tuhan. I bas keleng ate si isehkenNdu nandangi kami, makana aminna gia i bas kami mperingeti wari kematen Tuhan, kami terjung banci pulung i bas rumah kami. Tapi enda pe kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab i bas paksa enda banci denga kami pulung i tengah jabu kami. Bapa si ni Surga, ate kami ngaloken sada bagin kerna kataNdu. E maka marilah Tuhan si erkuasa nandangi kemahenNdu, makana kata-kata enda, enda me sura-suraNdu si ateNdu isehkenNdu man kami kerina. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, i bas Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktenta Jumat si Mbelin enda, ibuat i bas Matius 27, Matius 27 ayat 45 seh ayat 56. Matius 27 ayat 45 se 56. Nina bagenda, Jesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 keraben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Iculupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinen tah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Jesus jenari kering kesahna. Paksa si merigat kire-kire Rumah Pertoton i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah ia. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jesus, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Seh jenda katana. Ia mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kerina kita ringan. Ia me tetap denga kita sehat me bage ia. Jadi, ibahan kami, yelta i bas wari enda, adina kataken kami mejuah-juah ning kami kari, bandu kari pake tanda silang bandu tandu. Adina kataken kami kari mejuah-juah ning kami, katakenndu bagenda, "Yesus enggo mate, kita menang." Bage katana ya, bagenda ban, enda lurus ia, ola ka kari sedih bandu bage. Bagenda ia, "Yesus enggo mate, kita menang." Me enggo siangkan kita, ya, sijumaken me bage ia. Mejuah-juah. Ia, siulangi. Yesus enggo mate, Yesus enggo mate, kita menang. Bage ia. Sekali nari alu semangat yang luar biasa, mejuah-juah. Yesus enggo mate, kita menang. Ya, kekelengen ni Tuhan luar biasa kal. Tek kami semangat si tetap membara si i bas kita. Aminna gia situasi enda, tapi tek kita, kami pe percaya, kam kerina si menyaksiken, si mengikuti kerna kebaktin enda, pasti tetap ngataken bujur man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas wari Jumat si Mbelin enda, e me kap Eli, Eli, lama sabaktani. Enda biasana rusur kal menjadi kata-kata adina kita ngelakoken Jumat si Mbelin. Sebab enda me salah sada kata, salah sada ungkapan pusuh Yesus ketika Dia disalibkan. Kekelengen ni Tuhan, kematian Yesus merupakan bukti maka la lit si pang memberi keadilan i bas doni enda. Ketika ada yang berani ngatakenca bahwa Yesus adalah Mesias, ketika raja-raja pang mempertahankan bahwa Yesus itu tidak bersalah, Yesus labo suruh mate. Tapi ternyata kematian Yesus itu adalah memerangi kerajaan. kerna ketidakadilan si terjadi i bas doni enda. Kai kin si ketidakadilan enda? Ketidakadilan terhadap diri, ketidakadilan terhadap hati, ketidakadilan terhadap status-status kehidupan kita. E makana i jenda inen kami makana lit telu hal kepeken si menjadi latar belakang penderitaan Yesus sebelum Dia disalibkan. Si pemena kekelengen ni Tuhan, ternyata penderitaan yang sudah dialami Yesus dalam kehidupannya adalah penderitaan batin. Kai saja kin situhuna penderitaan-penderitaan batin si igejapken Yesus? Makana i bas pelayanenNa pe melala kalak si la ngaloken Ia. I bas pelayanenNa makana melala kalak si mengolok-olokkan Dia. Penderitaan batin e. Adina banci kataken kecek pusuh kita ini. Pelayanan yang dilakukan Yesus ternyata tidak ada orang yang peduli. Pelayanan yang dilakukan Yesus ternyata banyak orang yang iri terhadap pelayanannya. Cara yang paling luar biasa kekelengen ni Tuhan, pelayanan si ilakoken Yesus ndatken penderitaan batin yang luar biasa ketika ajar-ajarNa sendiri mengkhianati Dia. Ketika ajar-ajarNa si sangat Dia sayangi adalah mampu memberikan uang puluhan perak hanya untuk mendayaken Yesus. Penderitaan batin. Labo terjeng bagi ikataken bahwa ada udang di balik bakwan, tabeh me bagi ia. Ternyata ajar-ajarNa enda musuh dalam selimut. Dia mau menjual Yesus. Dia mau menggiring Yesus guna kesenangan pribadi. Itulah penderitaan batin. Coba lebe sibayangken ketika ada orang yang berani menjual nama kita hanya untuk kepentingan pribadinya. Kira-kira bagaimana? Sakit me bagi. Enda ia si pertama, penderitaan batin. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, Yesus juga ngejapken penderitaan fisik. Apa itu penderitaan fisiknya? Adalah Dia dicambuk, Dia dipukuli, Dia harus mersan kayu persilang, si i ja situhuna e labo kesalahenNa. Melala situhuna cara kalak si erbahanca makana penderitaan fisik si inanami Yesus, si idatken Yesus enda, si situhuna itu bukan hak Dia, bukan itu sebenarnya harus ialokenNa, e lang. Tapi erkiteken kuasa, erkiteken itu adalah yang sudah dipadankan Tuhan terhadap Dia, e makana Dia harus menjalani itu semua. Janah si peteluken kekelengen ni Tuhan, Yesus juga merasakan perbeben penderitaan rohani. Apa penderitaan rohaninya? Penderitaan rohani si igejapken Yesus ketika Ia seh i bas kayu persilang, Dia merasa dirinya sendiri. "I ja Bapaku e?" atena. "I ja me Bapaku e, engkai makana itadingkenNdu Aku?" nina. E makana seh me temata enda ikatakenNa kai? "Eli, Eli, lama sabaktani?" "O Bapangku, engkai maka tadingkenNdu Aku?" nina. E tuhu-tuhu jadi perbeben, jadi sada kesedihan yang mendalam di dalam diri Yesus. Ia sudah menganggap diri, "Kok sendiri aku sudah ini? Engkai maka lanai lit kalak si mperdiateken Aku? Kenapa tidak ada lagi orang yang berusaha untuk menyelamatkan Aku?" Itu dalam pikiran secara manusiawi Yesus ngatakenca, "Eli, Eli, lama sabaktani?" E makana i bas si enda kekelengen ni Tuhan, seruan penderitaan rohani si iseruken oleh Yesus enda, situhuna adina inen kami enda, makana pemahaman yang dimengerti orang kerna kai seruan si ikataken Yesus e adalah seruan secara jasmani. Banyak orang yang menganggap ketika Yesus mengucapkan, "Eli, Eli, lama sabaktani?" kalak hanya berpikir, "Ih, dia mau minta tolong sama Elia," nina. Enggo mesui Mereka melihat Yesus dicambuk, mereka melihat bahwa darah Yesus e bercucuran, seh makana turah empati kerna kalak si pulung e, termasuk prajurit-prajurit. Padahal sebenarnya perkataan Yesus kerna "Eli, Eli, lama sabaktani" e situhuna pergumulan secara rohani. Pergumulan secara rohani si i ja Yesus merasa, "Tuhan, mari sampati aku. Tuhan, mari tolong aku. I ja Kam, Bapa? Engkai maka tadingkenNdu aku?" Jadi, adi dandan kami jenda kekelengen ni Tuhan, adina sipergermetken kal kerna proses Yesus mengungkapken kerna kata enda, bahwa situhuna tidak semua orang bisa memahami penderitaan rohani kalak si deban, adi la kin lit kerohanian e dalam diri kita. Labo mungkin ikejapkenndu penderitaan rohaniku, adina kin memang tidak ada rohani itu di dalam dirindu. Labo mungkin banci kukejapken perbeben rohanindu, adina rohani e tidak ada dalam diriku. Contoh simpelna bagenda. Seberapa banyak orang yang rindu untuk datang ke gereja? Ada nggak rasa kerinduanndu metedeh kal atendu ku gereja? Hampir enda, adi la kusilap, mulai tanggal 22, mulai tanggal 22 kita lanai gereja, tapi seh me segenduari, la piga kalak reh ku gereja nungkun, "Pandita, aku tedeh kal ate ku gereja, banci bukandu gereja e." La lit kalak si nungkun e. "O Pandita, kira-kira la nge melungen kapndu, uga kin situasi gereja genduari e?" La lit si nungkun e. La kin lit ketedehen ateta, ngenen uga kin memang i bas aku selama enda beribadah bersama Tuhan, bersama dengan teman-teman, sada kiniteken, genduari enggo hampir 3 minggu kami la reh ku gereja. Itu adalah perbeben rohani. Ketika kita ngejapken, "Ade Tuhan, metedeh kal ateku ku rumahNdu, metedeh kal ateku jumpa ras teman-temanku," itu adalah perbeben rohani. Seh makana kekelengen ni Tuhan, ketika kita tidak ke gereja, rasa rindu itu ada. Ketika kita tidak PJJ, rasa rindu itu ada. Enda lang, la pe gereja la masalah, la pe PJJ la masalah, piahna bagiken kertas pe, kai nina, "Ya ah, kai kin e ah, pekeri-keriken sen saja." Tapi coba, kam bayangkan, ketika kerohanian kita ada, ketika kita merasakan itu adalah perbeben kerohanian kita, bagiken pengurus PJJ e, nepcek pusuhta. Sedak siakap, rumah denga kepeken kami gereja. Ande, lenga banci kepeken ku gereja, ia adina kalak si lit perbeben secara rohani. Tapi kita lang ntah sijadiken ka nge kari kertas ndai jadi sele-sele. Lit ka nge piga-piga ibegi kami, ia ah, adina la gereja kai pe la lit. Berarti la nge iogendu kai si ibagiken kami ndai. La nge iogendu kai si ibagiken pengurus PJJ. Ntah pengurus PJJ pe la angkana kai si man bagiken ndai, me bage. Itulah dia permasalahan secara rohani. Dan itulah yang dirasakan Yesus. Seh makana ketika timbul permasalahan rohanina, katakenna, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Jadi kembali mari sinen kerna uga kin situhuna permasalahan perbeben secara rohani si igejapken Yesus sanga Ia isalibken, makana ternyata kekelengen ni Tuhan la kerina kalak ngejapken kai si igejapkenNa. Rasa empati itu ada, tapi rasa empati itu timbul karena mereka melihat tubuh Yesus yang sudah disalibkan. Genduari kekelengen ni Tuhan seri bagi kita nonton film Tuhan Yesus, me bage. Ketika kita nonton film Tuhan Yesus, Ketika kita menyadari bahwa Yesus itu betul-betul sangat merasakan bagaimana penderitaannya, secara kita tidak sadar, kita empati terhadap penderitaan fisiknya. Tapi kita la pernah seh ke dalam penderitaan rohaninya. Penderitaan rohani gejapken i, ketika Yesus sudah disalibkan, berarti aku kap kan si tebusna. Penderitaan rohani itu adalah pergumulan rohani kita. Ketika kita melihat bahwa merasakan Yesus itu sudah disalib untukku, berarti ketika aku menimbulkan hatiku untuk membuat yang lebih baik, pergumulan rohani. Aku agak sedikit merasa tersentuh kal sanga ndai ersikap aku, peluang persikapen aku, ternyata i je pajek salib si i ja tahun si lewat, e si pake guna kita jalan salib. Salib si pajek i bas ruang persikapen, e me kap salah sada salib si ipakeken guna kita melihat penderitaan Yesus secara fisik. Janah ndai seh aku ngenensa, ih, seharusnya itu salib dipakai untuk kami ngejapken i bas paksa si. Tapi ada nggak kita yang rindu? Lit ntah lang kam si nginget bahwa salib itu sampai sekarang masih berdiri di ruang persikapen? Ntah mungkin tidak dibage. Sekali banci ipampangken kami, ibereken kami sada kenangen man banta segelahna si inget bahwa itu adalah reaksi kita tahun si lewat gejapken uga Yesus enggo mate man banta. E maka i bas si enda kekelengen ni Tuhan, kai si ate kami ikataken kami, si ate sura-sura Tuhan ngatakenca melalui Eli, Eli, lama sabaktani, ternyata kekelengen ni Tuhan, penderitaan fisik, penderitaan batin yang dialami oleh Yesus, ternyata itu sudah hancur melalui penderitaan rohaninya. Pergumulan rohani Yesus menghancurkan pergumulan-pergumulan fisik dan batin. Oh, jadi aku berpikir genduari bagenda. E nge makana adina sangana melala perbeben ertoto ningen. Oh, e makana adina sangana sakit man tambar ningen, adi man ningen, makana ertoto ningen. I je makana kuidah tuhu-tuhu. Ternyata dengan pergumulan rohani kita, semua permasalahan fisik, semua permasalahan batin akan selesai dengan pergumulan rohani kita. Ini luar biasa. Jadi sekarang kita melihat bagaimana corona, me bage. Kira-kira e penderitaan kai? Sada mungkin penderitaan batin, mungkin. Sada nari mungkin penderitaan fisik. Adina si mungkin lit ia si mengena, ntah kena ia terjangkit. Batin e, adina kita merasa, ih, teman e pe uga lah erbahanca makana banci la ia ku je, la aku la terpengaruh, la aku kena, e batin. Tapi ternyata kekelengen ni Tuhan, dengan pergumulan rohani kita, yakinlah kita, batin dan fisik akan hancur di dalam nama Tuhan. Seh makana kai, tidak ada lagi kata, "Eli, Eli, lama sabaktani." Lanai lit kata, "Oh Tuhan, di mana Kam?" Sebab kai, ketika Yesus ngatakenca kata enda, kai nina ndai jenda? Merikat kire-kire Rumah Pertoton i das nari seh ku teruh. Membuktikan kai? Manusia yang sudah terpisah dengan Allah karena dosa. Erkiteken kematian Yesus i bas kayu persilang, kita persada ras Tuhan. Kita kembali bersatu dengan Tuhan. Kita kembali memberikan diri kita kepada Tuhan. Berarti lanai lit pemisah antara aku dengan Tuhan. Lanai lit pemisah antara kam dengan Tuhan. Jadi kai? Dalam setiap permasalahan kita, dalam setiap perbeben kita, baik fisik entah pe batin, mari kita hancurkan dengan kerohanian kita. Caranya bagaimana? Pulung kita. Ertoto kita. Sioge kata Tuhan. Sioge kerna kai sura-sura Tuhan. Cukup Yesus ngatakenca, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Cukup Yesus ngatakenca, "Tuhan, engkai maka tadingkenNdu Aku?" Seh maka kai nina ndai jenda? Erkiteken kinigogon ukur wanita-wanita i bas paksa si e, tapi kai nina Yesus, "Jangan tangisi diriku, tangisilah dirimu." Dan itu terjadi dalam diri kita. Mungkin kita banyak yang menangis dengan melihat keadaan ini. Mungkin adina kita nonton film Tuhan Yesus, kita pe ngandung. Tapi Tuhan ngatakenca man banta, "Ola tangisi Aku, tangisi bandu." Sebab jalan hidup kita, kita yang menentukan. Mau ke mana kita? Mau jadi apa kita? Mau pelayanan seperti apa kita? Terletak dalam diri kita. E maka harapan kami i bas paksa enda, kekelengen ni Tuhan. Marilah, arah temata wari enda, arah uga kin situhuna Yesus enggo mate i bas kayu persilang dengan satu kalimat, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Biarkan Yesus yang menanggung itu semua. Dan sekarang kita yang mempertanggungjawabkan keimanan kita. Mari pertanggungjawabkan kerohanian kita dalam setiap pelayanan kita. Lanai lit kata-kata belas-belas, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Lanai lit belas-belas, "Tuhan, engkai maka tadingkenNdu Aku?" Lanai lit belas-belas, "O Tuhan, engkai maka la tenari Kuakap?" Tapi mari sikataken, "Tuhan, dengan kerohanianku, perbeben fisik, perbeben batin akan lepas di dalam nama Tuhan." Me yakin kita, me bage? E me tek nge kita enda. E maka mari, kekelengen ni Tuhan. Dengan Yesus mate i bas kayu persilang, kita menjadi luar biasa. Mejuah-juah. E me, lupa kita. Uga ninta ndai, adina ning kami mejuah-juah, Yesus enggo mate, kita menang. Oke, sekali nari. Mejuah-juah. Yesus enggo mate, kita menang. E maka terpuji gelar Tuhan arah kata enda, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu arah kata si isehkenndu man kami, Tuhan. Bapa, tuhu enda jadi perbeben si berat, i bas Kam harus ngalaken kematen erkiteken dosa kami manusia. Tapi Bapa, arah kematenNdu enda, mahanca kami banci ersada ras Kam. E makana pengasupNdu kami, Tuhan, gelahna banci asa gegeh asa kengasupen kami, ipakeken kami diri kami guna ngerembakken diri kami ras Tuhan. Lanai lit belas-belas kami, Tuhan, i ja Kam, engkai maka la sampatiNdu kami? Lanai lit belas-belas e i bas kami. E makana pengasupNdu kami, sebab tek kami, kai pe perbeben kami secara fisik, kai pe perbeben kami secara batin kami, enggo leben ietehndu, enggo leben isampatiNdu kami. Bujur ikataken kami nandangi Kam, Tuhan, i bas Yesus Kristus ertoto kami man bandu. Amin. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, ndalanken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahenta, mari ras kita rende. Genduari seh kita ku bas pertoton persembahan ras syafaat, e makana ibereken kesempaten man banta ertoto i bas pusuhta sekalak-sekalak, guna notoken dirita, bage pe notoken pelayanen i tengah-tengah gerejata. Ertoto sibenaken. Kekelengen ni Tuhan, mari ertoto kita, mari sitotoken dirita pribadi lepas pribadi, sitotoken kerna jabunta. Kai si niarapen kita i bas Tuhan nari, siendeskenlah man baNa. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang kusimpan dalam hati, tiada sesuatu kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah. Mari sitotoken ka serayan Tuhan. Segelahna arah pelayanen si ilakoken serayan Tuhan, kuasa Tuhan tetap mpelimbarui, mereken semangat si mbaru man serayan Tuhan, makana tetap banci idahikenna dahinna alu ertanggung jawab. Ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mari sitotoken ka kerna situasi COVID-19 enda. Sipindo man Tuhan, makana situasi enda banci erkedungen i bas gelar Tuhan, janah pe pasien rikut ras paramedis pe ndatken kekuaten i bas Tuhan nari, janah kita pe sehat-sehat ras la kena pinakit enda. Yang kusimpan dalam hati, tiada sesuatu kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli. Bage pe mari kita ertoto kerna kutata Kutambaru enda, rikut ras kerina pemerintahen, bage pe kerina kalak si erkiniteken i tengah-tengah kutata, segelahna kutata enda banci tetap jadi kuta si erkemalangen man Tuhan. Allah mengerti. Allah mengerti. Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul. Bujur ikataken kami man bandu, Bapa, enggo ibegindu pertoton kami. Arapen kami, Tuhanlah tetap si mereken kekuaten man kami, makana banci enda kerina idalani kami bagi si ngena ate Tuhan. Terpuji termulia gelarNdu, Tuhan. Iendesken kami pertoton kami enda, rikut ras persembahen si enggo ipepulung kami. I bas gelar Yesus Kristus, ertoto kami man bandu. Amin. Seh kita ku perpadanen man Dibata. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin si enggo sialoken, Jesus nggit jadi kahul man banta, gelah kita terkelin. Erkiteken si e, kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Yesus e mereken usihen man banta i bas ermeteruk ukur, setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma i bas doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. Mari sipepagui perpadanenta ras kita rende. Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. Bengketlah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Cidahkenlah kesetian ras ketutusen atendu, ngikutken si ngena ate Dibata i bas kegeluhenndu, guna si alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kita enda alu ras kita ertoto, ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, sebab i ja bekas pemasu-masu Tuhan kebaktin kami enggo erdalan alu mehuli benana seh pendungina. I jenda Tuhan, enggo iberiken kami sada bagin katandu, Kam dageken si masu-masu katandu enda Tuhan, gelahna banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Tuhan, man kami kerina si ertugas si mat bagin i bas wari enda, Kam dageken si masu-masusa Tuhan, kak gelahna kami banci tetap melayani i tengah-tengah pekan anggur Tuhan. Terlebih lagi Tuhan, man pendeta kami si enggo nehken katandu, Kam dageken si masu-masu kegeluhenna, itambahindu tetap kesehatan man bana Tuhan, gelahna katandu banci tetap iberitakenna man kami. Bagenda me pertoton kami enda Tuhan, reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Juru Selamat.